hayi yo andifuna ukunike ireport ningalindele indaba za late. Kubahlali basenxakoni ndifike late, ndiyaxolisa abadlali. Ndifike kuthiwa seniphumile court, senimkile because bencimba le court yenu ile ilapha elandikeni eMdantsane, ndayohlala khona ndalinda khona only to find out beniye kulaa court ise-East London. Since inxakoni ndiyazi most of i-cases zabalapha eMdantsane. Okay, so speak xesha ke ndiphinde ndize, but there is something endifuna sithethe ngayo man. Khandijongeni apha, besikhalazela unuka mos eBuffalo City. Sisithi hey, kuyanuka, and look at this. Masipala is doing something, cleaning. Jonga indlela cleaning ngayo. It's very beautiful. Ewa, indlela cleaning ngayo kususwa lento. I'm not sure ngenxa uba what one ezoba ne-election, but nevertheless kuya clean. Yeah, understand, uya clean umasipala. Nansi jonga indlela cleaning ngayo. This is beautiful. Now i-question emasizibuze manje endicela manje ke ndiyibuze ke ngoku yoba it's not the first time kucleanwa apha. It seems like iyacleanwa qho every year, but ndifuna ujonga after i-cleaning, after i-cleaning jonga phaa. This is the area yayicleaniwe, yabonakala ibicleaniwe. Ezinye indawo abahlali bakwazile uzimaintaina, zahlala zi-clean. Yeah, understand. Ezinye indawo zihleli zi-clean. Jonga, look at this. Look at it. Yeah, understand. That is Punzan, that's Duncan Village. Jonge phaa inkukuma indlela enensi ngayo. Guys, I think zikhona izinto akungcolisa masipala kungcolisa abahlali. Zikhona izinto ezi-health hazards ngenxa yoba sizifumana sikuzo. Yana sena zikhona izinto esizifaka thina sikuzo singabahlali, like dumping sites. Sizibeke zibe lapha kuze amagundwana akhulele apha, siwafide ngezinto sizidampayo phaa. Those are izinto besinokwazi uzipreventa thina singabahlali. Zikhona izinto esingenokwazi uzipreventa like sewages, ezihlobo sidla ngalo. If kunuka i-sewage, that's ingxaki kamasipala not maintaining. It's not thina bahamba betuwa ezindleleni. It's umasipala uthatha ituwa, isituwele endlini ayoyisasaza esitratweni, then we're supposed to ukhalaza. But xa isithi that are doing dumping ilantika on abangcolisayo, masibeke lo hlobo. Xa isithi singabahlali, we need not to take blame. Oba I don't know the situation, the full story about this Punzan. I cannot talk about Duncan Village, about the story. Oba zikhona indawo zodamba, but what I'm saying, we can do something singabahlali to avoid as dumping site. We can do something to clean as dumping sites without umasipala. Mhlambe we can put inkukuma yethu, then we pressurize umasipala ayoyithutha kuloo ndawo. I don't know, but what I'm saying, zikhona izinto i-cleanness ixhomeke ukuthi abantu abalahla inkukuma anywhere sithi thina singabahlali. So zikhona izinto singabahlali esinozenza zikhona esinokwenzelwa, and we need not to shy away from uthatha responsibility kwizinto ebimele base responsible for zona. Yeah, understand? Not ukhalazela ugovernment with yonke into. Zikhona i-responsibility zethu. I-dumping kungcolisa thina not urhulumente kwindawo esihlala kuyo. So we need to take responsibility for leyo into. Hope abantu baseDuncan plus izipunzana, there are areas ezilandikeni ezaklinwayo ezinhle apha ecangwendlela. Zikhona indawo still abantu abasadampa kuzo balo area, and that need to stop. Because izifo ezisuka phaya azizeli urhulumente, zizela thina.
enkosi.